Karai mungga ganghkau punra kaw nna, nu wa hpunau ni hte hkrum tsup lu ai majaw, kabu myit dik nga ga ai. Myit ai kaw du u ga, maw ai lam byin u ga, hkrung ai mungga kabu hpa shiga hte kalang bai wenyi n-gun atsam jawm la ga. Ngwi pyaw kabu gara chyeju wunli hpring tsup ai nhtoi rai nga u ga law. Ginhtawng gumshi ni mawng ai, lahkyang pat mung pu tsawm wa sai, anhte a shagawm bumga, Utu Chyang Ngau ni ngoi shara, Epri marang mung htu hkrat wa, namlaw namlap ni mung tut tsawm wa, bumring bumga hkan e wa, shangu nta jawm gaw gap ga nga, myit hkrum myit ra, ga tsun ga la, mani sumsai jawm gun jawm hpai ai ten hpe myit dum shingran let, gaw gap hpang na bungli npawt, amyit ninggam jasu sharawt ngu ai ga baw hte Karai Kasang a mungga hpe lang bai htawn tsun ginlen dat nngai law. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 6, kaji 47 hte 48 hpe hti na nngai. Ngai hpang de sa nhtawm, nye ga madat la nna hkan galaw ai wa kadai mung, kaning re ai wa hte bung ai gaw, ngai nanhte hpe madun made ga. Dai wa gaw, wa hpang gaw yang, sung sung htu nna, lunghkrung ntsa e npawt gaw ai wa hte bung nga ai. Hka rawt hka tung wa yang, hka hpungla ni dai nta hpe ahtu adawt rai timung, ngang ngang kang kang gaw da sai majaw, dai hpe n shamawt lu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap sa wa na lam hta, ahkyak kaba langai mi gaw makam npawt hkridun rai nga mali ai re. Moi, anhte bumring bumga hkan e nta galaw shaloi kagam ga ntsa, shadaw nhkun ni htu rai nna, galaw lai wa ga ai re. Rai timung, shaning na na n hkam ai sha, kahkun ni shadaw npawt ni kan sha jahtum kau kau re hpe myit dum lu ai hku re. Dai majaw, Yesu ndai gaw ga shadawn tsun ai gaw, nta hpe gaw gap ai shaloi, lunghkrung ntsa gaw gap da ra ai, ngu ai gaw, ngang kang ai lam hpe madun dan mayu ai lam rai nga mali ai re. Anhte a wenyi asak hkrung lam, anhte galaw sa wa na magam bungli mahkra hpe, Madu Yesu Hkristu kaw ngang ngang kang kang anhte gaw gap da ra nga ga ai re. Bai de hkra de n yit, daw wa hka wa ai lam, shai wa bra wa ai lam n nga ai sha, tsawra myit ngu ai Karai a makyit sumri hte makai jahkak da ai gaw, anhte wenyi hpung shingkang n-gun kaba hte jawm shang lawm asak hkrung ra ai lam rai nga mali ai re. Dai hte maren, Nehemia mung lusha gang akyu hpyi nna she, bunghku gaw gap ai lam hpe woi hpang mat wa hpe, Nehemia laika daw kaba 1, kaji 4 hta mu mada lu nga ai hku re. Bai, ninggam lahkawng ngu na ahkyak dik htum ai lam gaw, myit masa gaw gap ai lam rai nga mali ai re. 133 lam na Shakawn Kungdawn kaji 1 hta, Karai Kasang gaw myit hkrum mangrum ai hpe grai ra sharawng nga ai hpe mu mada lu nga ai. Dai hte maren Madu Yesu Hkristu mung, myit hkrum mangrum re ai kaw shi shang lawm mayu ai lam, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 18, kaji 20 hta tsun da nga ai. Kasa Pawlu mung, myit mang ara sha rai nga mu, nga nna, Kasa laika daw kaba 15, kaji 6 hta tsun da hpe mu mada lu nga ai. Shing rai, anhte shawa n-gun hpungtun hte magam bungli kaba langai mi hpe galaw sa mat wa na shaloi, myit ana ni hpe shawng tsi lajang kau ra nga ga ai hku re. Myit n hkrum ai lam, myit lai kyang hten ai lam, myit daw myit hten ai lam, myit ru myit yak ai ni, myit hpyi lit li ai lam, myit kaji karen re ai ni, myit htum myit chyum re ai ni, myit tsaw myit dap re ai lam ni, myit shau shi shap ai le lam ni, ndai myit ana ni gaw amyu mungdan gaw gap wa na lam hta dingbai dingna shabyin ai lam re majaw, ndan re myit masa lam ni hpe shawng gram sharai kau ra nga ga ai re. Nambat masum ninggam hku na tsun mayu ai hta, hpaji hparat mung grai ahkyak nga ai hku re. Uhpung uhpawng langai mi rawt jat kunghpan galu kaba wa lu na matu gaw, hpaji byeng ya ahkyak ai, ngu nna Tara Jahprang laika daw kaba 4 kaji 6 hta tsun da nga ai. Ga Shagawp laika daw kaba 9 kaji 10 hta mung, hpaji byeng ya hpe jaw ya lu ai npawt gaw Yehowa Karai Kasang re ngu ai hpe mu mada lu nga ai. Dai majaw, hpaji byeng ya ngu ai ahkyak ai, laika hpaji hparat, myit hpaji ni anhte chye ra hku re. Sutgan law law lu timung, hpaji n chye jang gaw, nhprang sha tai mat nna, aja gumhpraw n mai lu ai baw rai nga ai. Myit hpaji n chye jang, byak mat ai amyu tai mat ai, ngu nna Tara Jahprang laika daw kaba 32 kaji 28 hta tsun da hpe mu mada lu nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Wenyi lunghkrung ngu ai Madu Yesu Hkristu hta myit hkrum mangrum rai, Yehowa jaw ai hpaji byeng ya hte amyu hte mungdan hpe gaw gap sa wa yang, lam shagu hta rawt jat kunghpan galu kaba wa ai amyu tai na re, ngu nna ndai mungga hte shachyam n-gun jaw dat ai lam rai sai law. Chyeju kaba sai. Munghpawng ngu ai kata, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a pra, masha tai n jaw ai hku, matsan mayan rai nga pra. Wunpawng sha ni pra, Wunpawng sha ni pra, jaru magam hkang aya, madu ai hkang aya, yawng tat kau ra. Nang hte ngai kaw nna yang, ninggawn shawa hkrun lam de hkam mat wa na rai de. Teng mala n nga ai shara, rap rap tara nga ai hta, tsawra ai myu, tsawra ai mungdan hpe, kaning di tawn kau da na, dai shara hta n tawn kau da ga i? Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap prat. Hkristu hta myu hte